Nipilersortartoq, erinniortoq taalliortorlu Karl Sivertsen, Kaali, nersorniarlugu eqqaaniarlugulu tusarnaartitsineq 2020-mi novembarip 13-ianni Kulturip illorsuani Taseralimmi ingerlanneqarpoq. Tusarnaartitsinissaq sioqqullugu novembarip 12-ianni tusarnaartitsilluni misiliisoqarpoq generalprøvemik taaneqartartumik. Taassuma ingerlanneqarnissaa sioqqullugu tusarnaartitseqataasussat misileraassamaalersut peqataasussallu ilaasa utaqqineqarneranni nipilersoqatigiinni ulukkunni Kaalimit siulersorneqartuni nipilersoqataasarsimasut tumerparpaartartoq Jokum Lennert aamma guitarimik ingiortaallunilu ataasiakkaarisartoq Nuka Absalonsen oqaluttuallattaarujoorlutik issiapput. Oqaluttuallattaarneranni aperaakka immiuterujulaarsinnaanerikka pilersaarutaanngivissumik akuersippullu. Ulukkut nipilersoqatigiittut pilersinneqanngikkallarmata Jukku allanik nipilersoqateqartalereersimavoq guitarimik rytmertuulluni, taamanilu tumerparpaartunngornissani pilersaarutaasimanngikkaluartoq oqaluttuarpoq. Trommertuiniagarput, appinniagarput naluleriarmagu tamani uanga rytmertuuniarlunga Mariusimi. Tamani Skifosunninni qulaani ungdomsklubbeqarallarmat taanna sungaartoq. Quiusaani taqqamani sungiusartarfeqarami. Atia taanianngilara taanna tumerparpaartuiniaraq. Imaak, imaatart. Taamanili tumerparpaat niungikkama suli nikueqqik ila. Ja. Illit kukkullutit inississimagamitsi aallaqqaammut guitarernermut illit aallutaqarlutit. Suu. Kukkullugu sinaap tumerparpaartartuuniaraq. Tumerparpaartuiniarpummi appinnaveersimanngikkaluarpat immaqa naluara. Rytmertuuneraluartutigu taamani. Suu, Mariusimma tassa rytmertuuneraluarama ataasiukkaarinermut kakkappallaanngilaq rytmimut. Ungdomsskolemi John Andersenimut guitarernermut ilinniarnikuullunga. Tassami Marius uannik ukiumi ataatsimi nukarliulluni aftenskolemi patiffii ilikkakkakka aakkut siikkut kiiluagunarpoq. Ilikkartikkakku tassa sinneriit tamaavissuisa nammineq. Inuit ilaat ilikkagasimassusii. Mariusi taamaappoq. Mariusiugaluaq. Taamanikkut nuannequtaaqigami aamma. Taava Mariusi imaaliortarnikuusimavoq. Turistilluunniit qallunaat tuluilluunniit tusarnaariarlugit katersortarfimmut isersimagaangatta taava erinarsortuusaartarsimagami ilaanni tuluttut. Tassami ilaartuusaaginnarlugit. Aa, tusarnaartoqaleraangat. Tusarnaartoqalu taava lertarluni. Ii, tamakkua appissaarlugit. Suu, appissaarlugit. Nalunngisanik kisiisa. Kisianni makkua Born to be Wildikkut atortarpaat. Ilaa nuannertorujuit. Black Sabbathikkut, Paranoidikkut. Aappi. Taamanikkut rockiugallarmata. Creedenceikkut. Suu. Beatlesikkut. Beatlesikkut. Kihøeqarnermullu taamanikkut Mariusipajak. Tuummu. 75-iuna siornatigut aamma uagut Mariusilu Piitarlu. 74, 75-iuna Maniitsumut nipilersoriarnikuusugut aamma. Oo, suu. Ii, imerniartarfik qanoruna avani. Orbit. Pelikaani. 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 Aa. Pelikan Vejimiittut ilaa. Maniitsumi avannamukalerluta diskomi. Aallaqqaaratta qatsungaartorujussuugami. Ii. Sunaaffa avanningaatsiartukasik. Ilaaqatigileriallaratsigu. Imaattuugaluaq Jens. Bakalauertuat. Aa. Inuusuttuararsuulluni. Ii. Bakalau. Diskop siornani. Ii, pisseqattaarpoq. Imaalisuullu pissilluni. Kinguniatsiaq takuleriallarai. Neriavat tamat. Pissittagatta taakut. Ataata aamma qanoq. Puiumarseraa. Poulsen, aat. Suu. Naluara taanna suli atortarnersoq, Puiumarseralaa pisua. I-94-ikkuni aamma. Bakalaulu aataaqatigiinnikuugatta. Aa. Qitsuutaata qitsuuterput naartutinikuuaa. Aapikkaakkualuata. Aataqa. Ingaqa. Inuttaata nuannaarnagu. Aa. 77-imi trummitaarami præmiereersui. Taanna Ole Asseriminngaanniit una pisat. Uangaana assilisara. Illunnut assilisaat. Sunamma. Taakku trummikka taamani. Taakku præmiereersui. Nå. Sisamani CD-tammillu. Immaqa 14-inik ukioqarlunga. 80-imiusimanngikkunik. 79. 79-imiusimanngikkunik. 79. Taanna assilisaat. 77-imi taakku pisaraakka Brugsenimi. Naak kusanat taava. Biilertuullunga. Qaqortuinnaagamilluunniit. Brugsenittua naa Hansi. Tumapparpaani allatsitseriaannaaruttortoq. Aa, ilaa, akilersuineq. Taamani 12.000-ingajannik akeqarpoq. Taamunngaanniit Shangi Wright-it qanoruna ateqarneq, Wright-it ataaseq taava. Ataasiakkaarisoqarnerani taanna angisuata. Taava pingajukasiaq mikisuararsoq. Taakku pajuit torraqu taama. Qaqutigoornermut taamani taama. Stua trummia 24-sussaagunaraluarami, 22-iinnaagunarami. Kisianni ajunngilaq. Sumut pinikuuigit? Katersortarfimmi kiilerialissuit. Ilaannannguiliukua kiatigoqqarsimavoq. Taali tigusimavaa. Uanga eqqarsartaraluarpunga Itillimiit. Aasakkut aneersup feriarluni tikittarami. Ii, qaqiguna kamillaangaraasi. Ei, alutorigutsigu guitarinik maanga ilisaramiuk. Tassaana Rolling Stonesiuataartartoq aneersoq. I can't get no satisfaction. Tassami 60-ikkunni, 62-ikkunniunarpoq Polaarborsitut aallarteqqaaramik Aqqartartup Kaali Ilaavu aamma aneersukkut Janusikkorasaa immaqa Vittukkut immaqa ataata aamma ilaanikuusimassaaq. Sorlermi ilaasimassaaq. Polaarborsit. Aa. Danmarkiliannginnerani. Sunaana arraa. Hva? Uanga nakusilerpoq. Oj. Una nakusertoq. Oj. Oj. Kuallanngikkaluarpoq. Kuallappa, imaluunniit suaa? Aamma, apunina immaqa aannerani. Aa, apu. Ammartartuut igalaarlutik. Aa. Taava Kaali qassimiuna tikittorfik 75-imi. Uagut Marusikkullu Piitarlu. Naluara 76-imi. 75-iusuarigaana uanga. Aa. Kisianni Hanniva qanormaa takkutikutsoornikuuvoq 77-imi. 77-imi kujammut angalaarpugut. Suu, suu. Tungerporpaarlunga Kristiajugunarpoq Kaali nukaa siulliulluniugunarpoq iserami taava Martaagunarpoq taava Akutaq sunaaffa pukkiusimasoq taava aatsaat Kaali nuigami. Taamani tassa takoqqaarpara uanga. Tassa sungiusaqatigisaleratsigu Maarusikkuni siullermik guitarikujunnik. Aamma naluara Piita suna basserisarnera taamani kingusinnaajunga aatsaat bassitaarnikoq. Aappalaartumik basseqarnikuuvoq Keersertarfik. Aappalaartumik qalipaatillit. Tassami. Spanskipajaanik westerniunngikkunik guitarerlutik sungiusartarpugut utagu tusarnaaginnarlugit. Katersortarfimmut sungiusariaraangat soorlu tassa katersortarfimmi sungiusarsimalluta isertugut taamaallaat appikkutta sunaajussi. Tassa sungiusakutsoorluta 77-imi pileritsakkatta kujammut. Maniitsup saneqqutiinnarlugu Nuummut. Aammami avannamut saneqqutiinnarpoq. Nuannerami taamani. Kunuannaartunartorujorujorujussuullutik. Aasaq qaangiukkiartorusaartoq. Taarsiartalersoq. Nuummiippugut ulloq qassiuneq. Nuumminngaanniit Qaqortumut. Ja. Qaqortumi katersortarfia mikisuararsuugami. Qassimi ima hallitaarsimassava. Silami allaat nipilersorpugut taamani atuarfiup eqqaani Qaqortumi. Aamma pikani imerniartarfik Nanoq. Aamma tassani appisimaarpugut. Katersortarfimmilu. Oh. Taamaanniariaq Qaqortumi Narsamut. Naami, ai. Tukutuaraasassuarmik Otto Egedekkut sunaaffa taanna kilisaatseqaqarsaa piginnittua Qaqortumi tassunga ilaalluta Narsamut. Heini Krogimi appisimaaqattakutsoorluta aamma Qaqortumut uteqqippugut. Avannamut akissatsinnik katerseriarluta nipilersoqattaarluta. Akissagut naammatsimmata Paamiunut. Tassa Paamiormiut aamma nipilersorfigalugu nuanneq qiimat. Katersortarfiit angajaannguugami assut nuannersoq. Qanorli nipilersuutigilluni taamani. Taava tassa taakku Nuummi assilineqarsimasusi kia assilisarisimanerpa tassa taamanikkut? Tassa taamani suu. Paamiuni appisimaaratta taamani diskokkut Kunuunnguarlu kisimi angalasarami. Angutissimagaaratsigu Paamiuninngaanniit Nuummut helikopterimik. Asu helikoptererluta. Rockstaripajaatut. Nuuliarpugut. Nuu. Taamani inuikkut appisimaartalereersut. Tassami. Pauseraangatta aamma appittaramik. Maanngalerluta Sisimiuni pileriinnarpagut ilagalugit inuikkormiut. Maani nipilersoqattaakutsuarluta. Enkeltbilletserqateriarlutik Danmarkiliagami. Uanga qunuigakku ilaannginnami. Tassami. Taamanikkut ikiaroornartut sakkortuut ilaat tusaamasaaleruttortut. Uanga aaversileraangama uffa alarlungaluunniit aatsaat aaversittartunga. Kina Danmarkiliarniassaanga. Aappaa uani 78-imi tikeqqipput aasakkut. Taamanikkummi ila Danmarkiliararput. Immaqa taamanikkut taava Juaaka immiusseqatigiillatsiarpoq nalaatsornerinnarmi immaqa. Aqqartartoq. Kalaaleqatikkaanni ila immiukkaa Juaaka taamani. Tassa taamaassimagunarpoq. Taava peqataapput. Kammeraatsa aqqartartorlu immiusseqatigiivaat. Tassa taamani Maarusi nipilersussaarami Maarus 78 Kujataaneereerluta uterat nipilersoqataasarunnaarami akkaminera maaniittoq. Karl Olsen. Taanna ilagisaleriarlugu 79-imi avannamut. Pakkaarsualerlusi. Ilakka. Pakkaarsualerlusi. Suu, trompetbukser. Nujakkaarsuullusi. Aa. Nujakkaarsuunikuuvunga qassimi naalinerput. Ilakka avannamukaleriallartut. Palaasiusaakkut angallataanut evangelistimik ateqarunarpoq tassunga ilaallutik Aasiannut. Taamanikkummi nassaajugami. Kamippat alukkaarlugit allaat. Angajoqqaatsinnilluunniit portunerugaat. Aa, kimmikkaarlugit suu. Kimmikkaarlugit. Uianni. Pakkaarlugit. Nujakkaajullutik. Sinersortaat malikkakkit Aasianni. Klubbiusinnguamik sunaana qanoq ateqarnersoq tassani pisimareerluta aamma. Qaamanngilara katersortarfimmi pisimaqataanerluta. Tassanngaanniit Qasigiannguanut. Katersortarfik aamma ajorpallaannginnami sceneqareerluni. Pointiseqqaaqqaarpugut Qasigiannguaq. 72 point. Qanga? 79. 79. Suu. Atulerput taamani. Suu. Ei. KGH-mi. Sunaaffa halv literersuit qillertuusat ini pointilersortikkai uanga tamaat 72. Pisiai. Kaalilu imaqatiginiaraluarakku napparsimagaarami nuakkunartoq taamani. Nuavataarlu. Kikkullu imernerpagut. Imminut sammivataartaratta illarniutiginnaavillugu. Tassa ilaanni Panterput ateqalertarpoq Antapussikkut. Antapussikkut tullinnguullugu appissavaat. Qilappunga. Ingerlaqqikkunik appissavat. Imillaraanni. Antapussikkut naggataarutigalugu appissavat. Aqagutaaqaanga. Kaali illajasuarsuugami. Imminut ilaarutigillaqqittoq ilaa. Anu ataaseq. Ilulissanuna aamma katersortarfia angivallaanngitsoq. Killilaarnikuuaa massakkut. Katersortarfia Kunuunnguarlu appisimaarfigigunarpugut taamatut. 79. Imaallaat immiussiartornissatsinnut sunaaffa 80-imi. Nuummukarutta immiussinialerluta imaallaat sungiusaatigilaarsimavarput. Ila. Appisimaaqattaarlunga tassa imminut sungiuinnartartoq. 79-imi siullermi piareersarluta sunaaffa aappaaguani immiussisussaalluni. Eskimo Slotimi skoletimi taava sungiusaatigalugu immiussiutigalugu sungiusaatigalugu pigatsigu Arne Fisker taamanikkut. Nipigissaasuusoq. Nuannikissaa. Skole 2-mi qamani tassani. Timo Bornini taasarpaat ilaa. Immaqaana taamanikkut nalaatsornerinnaq Nuummiikkatta aasakkut aasiveqarnerata nalaani aamma peqataagatta. Taavalu Carsten Sommerikkut immiussilerlutik sunaaffa Eskimo Slotimi. Iluatseriataaratsigu immiussilluta ilaa. Kisiannimi taanna Timo Borniliarpoq aamma akuereersimagaat. Taanna qassi tre hold skifterunartoq taamanikkut. Inuikkut, Inneruulakkut, Fali Kaspakkut, Ulukkut. Taamanikkut ulapputtorujussuupput. Taamaakkunarpoq. Ataatsikkuupajaarpisiuk taamani aat? Suu, Eskimo Slotimi. Ullut marluk taanna immiupparput. Sinnattoraagama taanna. Suu. Taamanikkummi immiussigatta Eskimo Slotimi. Tamarmik toqqaannarlutik immiussaat. Tumarpaarpaartut isiginnaarlugit. Isiginnaarlugit tamatta. 16-tit. Ila, ajortuga. Sunaaffa nuannariniarmi qanormaa. Nuannarnikoqarpummi. Taanna tamaasa alaknaartalaaraluarnikuupput. Taama. 81-imi aamma Disko Paladsimi appisimaartugut. Tamanna soqar. Taanna Hotel Hans. Disko Palads, ataannaqqani. Kiileriani. Suu. Soorlu. Soorlu aamma 90, 91-imi. Taamaagunoq. Ja. Tassa timersortarfimmi appallatsiarpunga tassa. Taamaalilluta angalaaqatigiikkatta 94-imi. Qaammatit pingasut missaanni avannaaniikkatta Disko. Qeqertarsuaq Aasiaat Qasigiannguit Ilulissat. Taamani alak immaqa imaluunniit kina Asalu Alallu. Trommertorisat. Angalaaqatigiikkatta. Ilaanngilanga uanga taama. Qeqertarsuarmi pilersoriarpugut, apuuppugut. Aasianninngaanniit. Tukutuuaqqami immikkut. Attartorluta. Taava timersortarfimmi nipilersoriartussaagatta piffissaq sivisunnguup. Kinguninnguaq timersortarfiliaratta. Atortugut ikkussoratsigu appisimaaleratta timersortarfimmi. En, to, tre, fire. Tamatta allatut appikkat. Naa, nalullugu suna appinnerlugu tamatta. Isumaqatigiinnikuunata. Naa, tissinarunara. Tamassi immikkut silarsuanillusi. Naa, illaratta kingorna. Taava aamma tuttukum. Naggataajusarput taava. Tuttu. Kanani maani tuttumi? Tamaani tuttumi, aap. Taamanikkut sunaaffa aqutsisuata. 2001-imiuuneq. Siuaatigut isersimaartarfiga allaffiga. Ataasiinnaq sorusukkutta. Angalaarluni, nuannisaarluni, nipaappalaartusaallugu. Qaqqajunnap qaavanut majuarusaarpugut, qimerlorusullugu nunarput, Kalaallit Nunaat. Skuuti immaqa angipput. Ha? Tassungaana kuuttut. Tassungarpiarpiaq iluanut kuuttut. Una.